Юра, хьенан чӀена, розовый. Хьенан чӀена, ва. Мича далаш? Вадим. Леш, ваш, леш, ма дац. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Дала хӀаллак бойла. Дала хӀаллак бойла. Миномет я чуть закрывал. Ока, ока, правильно. Орд бохур бар вай, иншалла. О, метта вай, указателю. Мича буьйцу некъ бу? Алхьамдулиллах. Иншалла, кийча ду вай. ДӀадаха. Иншалла. ДӀаваха хир ма ву, кафирш, ван бехкийта. Кафирш болу меттиг снимать. Иншалла. Оцу дайна тӀехьа. Машалла, Аллаху акбар, Аллаху акбар. Аллаху акбар. Законный репортаж. О, ма дукха баьржи, бая. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Цо кхин вадеду. Жив-жив. Снайпер ю хьаьжча. Дала хӀаллак бойла. Жив-жив, тӀе тӀекхача вац, на, вообще, миномет царна. Во, вуш тӀе кхочуш. Во. ДӀавижна ю со, вижа вита ца вита. ДӀавижна бу вита, хьаьжча дар. Снаряд, заго. Давай, водитель, вижина аш, мо дика храппи аш. Эм ведите, ше автобус царна. Автобус дӀайиги. Осколкаш яттел, ерца. Ой, хай. Гуттар гутт дег ду. Буран, ала, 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 хазма, ала, ала. Хьай эча. Туьха чу дерти, хьала яхна. Хьай эча, снайпер ю. Пулемёт бас. Пулемёт, ма ю, ма ай, доккха хьай эча буьйлур бу тӀаккха. Цкъа чу сабар дан деза. Са дола, давай. Танки деза тола. Ой. Иштта гӀайгӀа метта некъа тӀехь буксовать деш дуй. Самуна илли ош. Ассаламу алейкум.